ebo stage children remains home here at wufe road in benin city you recall two weeks ago 33 children escaped to an unknown destination afterwards e say government beefed up security here attempt to accept di centre now is impossible but beyond dis activists are calling on goment to do di niful to provide oda facilities to di children. edo state coordinator charge protection network jennifer iro led her members to di remand home on friday jennifer ro raised alarm that di place is not befitting for children who are remanded there. and also the inside of the, where these children sleep you see dem on the floor and not only that we want to put something very clear here is that the remandum is a correctional centre. It means that these children should go through a reform in this place it goes through rehabilitation go through psychosocial support and not only that acquire some skills here before they are being released back to the society and the re integration and um rehabilitation in in this place is zero i think that is the area the government needs to uh, look into she also re-ask the minister of justice to provide counsels for the children whenever their case comes up. e say eityrense ndefaatine obiọnu ndefaatine obiọnu lgbcbc one of the first to be made one of the first to be made into a country was in one of the first to be made into a country was in one of the first to be made into a country was in one of the first to be made into a country was in one of the first to be made into a country was in one of the first to be made into a country was in one of the first to be made into a country was in one of the first to be made into a country was in one of the first to be made into a country was in one of the first to be made into a country was in one of the first to be made into a country was in one of the first to be made they say justice denies justice i mean justice deletes justice uh, denied and when these children uh, see that okay we don't even go to court i have been here for so many years i have not at ten ded court one day and so there is need for the state government to also wake up to their responsibility and not only the ministry of women and fair and social development we are also clamoring on the ministry of justice for dem to also come to support this dis um, remand them in the area of giving them uh, cancels because a lot of them don't even have do they have any council that represent them in court. di coordinator of child protection network commended di immediate past chief judge retired justice combsway douser for di establishment of family court which is currently debated at di state house for assembly. we want to see a a, a childfriendly family court really and uh, not until we are able to see that uh, physically and uh, we are seeing the structures then we know that this family court indeed is already on ground in the state and. Um, For us we will continue to to climb up for the best interest of the children in Edo State. For us we will continue to climb up that no matter the situation they are in - whether they have conflict with the law or they have child protection issues - there is need for us to ensure that when we are handling children with their best interest should be paramount and we want to state here that if they have been kept there its not only to give them food its not only to to just put them in a place and, and put them like sardines but also to reform them to become a better person. you recall dat edo state govnor mr godun obaseki say dis administration will help to take street children off di streets of benin city and across edo state through di collaboration of wellmany individuals nusahare uwadiya stv news.